Toy gun. Ito. Basa? Opo. Ano naman? Tapos, ito. Yung kamay niya, yung kamay. Yung kamay mo, pa, ano. Yung daliri mo. Yung Daliri parang mo. tuturo. Yan. Ano yan? Plate! Isa pa. Talaga, amuyin mo. Yan. Isa mo na laro. Yes! Okay. Laro Ligot. Magipit! Huwag man. Eto, ilan to? Ha? Ilan to? Sabihin mo muna. Tatlo. Mali. Sige, ano? Hulaan mo hulaan challenge to ano to? Sasabihin mo pangalan ayan. Hawakan mo. Hawakan mo. Ano yan? Suklay! Very good. Very good. Eto. Ayan. Lapis! Very good, ah. Eto. Ano to? Barel! Very good, ah. Toy gun. Eto. Basa? Opo. Ano naman? Tapos, eto. Yung kamay niya, yung kamay. Yung kamay mo, pa, ano. Yung daliri mo. Yung Daliri parang mo. tuturo. Yan. Ano yan? Plate! Isa pa. Talaga, amuyin mo. Amoy mo! Amoyin mo! Yok, tayo! Yok! Ano yun?